Di ma sawah tu, Tuan? Ko siko dakek parak sapo ko. Yo, kebetulan ko banyak lo pertanyaan dari urang-urang ah, nan mananyo ka awak ah. Kamari awak ko. Ayo ka suok ko, Pak. Ka suok ko? Yo. Kebetulan awak ko lah bajanji jo anak mono, jo Patrick tu anak. Ah, bawa, Tuan. Ado baju ko no. Baju? Iyo. Dari ma Wan tadi? Ah, tu Petek tu. Ah, itu mano? Petek! Oh. Lai sawah Petek yo. Sosial media awaknyo tentang sawah lamo. Bawa kamera lo. Dari ma tadi? Iyo, Petek ah, dari pasa kebetulan. Ndak, dek lah banyak nan mananyo-nanyo. Kalau ini, iyo lah. Ini macam-macam apa ni, apa ni tu? Ah, sudah lah. Ndak, dek ka patang tu, dek banyak nah, patang tu kan ado ka maku-maku video silek awak weh. Ah, jadi, banyak lah nan mananyo ko. Ko silek sawah laweh, ko silek a ko kecek urang. Silek dari ma tu? Asalnyo dari ma? Ndak pernah tadanga di talingo awak tu, asing gitu nah, gitu kan. Ah, tapi mengatasnamakan jurus-jurus silek harimau gitu, gitu. Jadi pikiran kan di awak gitu. Bingung adi di Petek. Iko Peri caliak lah. Iko sangajo buek konten tadi ko? Yo. Iyo. Sangajo. Nah, ko lah bawa ko liko Petek kan. Kok lai kalau Petek. Jalihan nan a silek ampau, apo namonyo, silek apo tu? Ampang Kabau Gadang. Kalau urang mananyo kan silek ampang kabau gadang tu apo? Sabananyo nyo ndak silek ampang kabau gadang. Sabananyo ampang kabau gadang tu kan namo jurusnyo tu. Oh, namo jurus. Kalau silek tu sabananyo silek kabau gadang. Oh, silek kabau gadang. Jadi, ampang kabau gadang, hondoh kabau gadang, itu dari gerakan silek itu ajo namonyo ampang kabau gadang, hondoh kabau gadang. Kalau nan namo silek itu, silek dari kabau gadang gitu. Jadi, Petek mengkombinasikan antaro silek harimau jo silek ampang kabau gadang. Karano silek kabau gadang ko nyo ndak bisa apo yo, baik. Kalau urang tuo Petek dulu mengecekkan, ndak bisa diambiak suatu permainan gitu, ndak bisa dijadikan silek tradisi untuk ditampilkan di ateh pangguang gitu lah. Paham ndak di mukasuik Petek? Apo dek jurus mematikan kah apo? Bukan, bukan mematikan sih, tapi apo yo? Oh, kalau bahaso umumnyo mungkin agak sedikit kasa apo baa yo. Oh, permainannyo kasa. Ah, kasa. Kalau diperlembut sebenarnyo ndak ado, ndak bisa dihaluskan. Nyo seluruh permainan ko bisa dihaluskan gitu loh. Tapi memang butuh proses gitu loh. Tapi kalau silek kabau gadang ko, kalau silek harimau, itulah karena lah umum. Iyo, Minang ko nan tanamo tu silek harimau di Petek kan tu bingung. Ko silek kabau gadang. Jadi apo namo? Ah, jadi kalau itulah maksudnyo awak ambo kamari mananyo gitu. Jadi kalau silek harimau ko memang nyo lah gampang untuk di apo ni ya, dipermainkan jelas lah gitu lah. Tapi kalau silek kabau gadang ko, yo beko lah, beko Petek akan cubo tarangkan. Sabananyo nan awak mainkan salamo ko itu sabananyo bagian dari silek kabau gadang. Tapi lah Petek kombinasi dengan silek harimau. Oh, iyo, paham. Paham Adi maksud Adi? Nah, jadi beko Petek cubo lah beko. Kalau siap bakubang-kubang, ko siko ka main di ma? Lah iyo, awak lah bawa adiak ko. Siap bakubang-kubang jo Petek. Ah. Si Wan dah jadi sasaran ya? Ah, iyo. Tadi ndak bakubang-kubang dah? Ndak, Adi mancaliak sen. Sudah awak siko sawah lah tanam baru kan? Siko ndak baa. Nah, Peri ko suruah mandi, mandi. Ah, bawa tuan. Ma kah? Jadi nyo ajo sumbarang. Buah apo? Akau. Krakatau. Krakatau. Ini asli ni. Ini nan itam tu bana nan lah masak. Oh, merah tu. Lama itam tu pasam tu kan. Nah. Iyo. Sama dibawa nyawa gua. Paraknyo labiah jauah banyak dek ko ni. Raso ketek. Siap, siap, tukar baju sakali, Wan. Hah? Buka jaket Wan sakali. Wan ka kubang. Lai ado bao sarawa, Wan? Sarawa. Eh, sarawa untuak ganti beko. Kau modal itu sajo beko. Oke, sudah. Kini langsuang. Jadi, dalam silek Kabau Gadang tu, di ko sabananyo suatu aliran silek di Minangkabau nan tamasuak langka gitu lah. Langka. Oh, langka. Buliah dikecek lah punah. Sabab kalau di urang tuo sisuak jarang lah gitu ibaratnyo. Iyo. Sabab kalau di urang tuo sisuak kalau di Balingka ko manjapuiknyo ko dulu ka Lahan Panjang. Oh. Jadi, Nek Kando ko sisuak salah satu gurunyo ado dari Lahan Panjang dan urang tuo siko yang Nyi Angguik. Kakak Nyi Angguik ko marantau ka Lahan Panjang. Oh, berarti silek Ampang Kabau Gadang ko dari sinan asalnyo gitu ya? Oh, antaro kombinasi silek Balingka jo silek apo? Alahan Panjang. Iya, iya. Alahan Panjang. Nah, jadi dari situ dulu, urang tuo ko, tapi tahun 84 kalau ndak salah. Urang tuo ado batigo iken, tamasuak Enek Kando, pai ka Alahan Panjang mancari, apo namonyo, urang-urang tuo wak nan mangambangan di situ. Cuman duo urang nan basoboknyo. Dari Alahan Panjang surang, dari Cupak surang. Iya, iya, iya. Memang waktu itu beliau lah samo-samo uzur gitu kan. Akhirnyo awak terputus apo waktu jo rasan-rasan awak tu yang di Alahan Panjang. Untuang-untuang dengan adonyo channel apo wak ko, mudah-mudahan. Lai ado marespon dari sinan. Kakak Nyi Angguik Petek tu, yang dari Silek Harimau, Silek Harimau wak ko, Silek Sawah Laweh ko, kakaknyo tu marantau di Alahan Panjang. Di kampuang istrinyo, beliau dimakamkan di situ gitu lah. Oh. Paham, Adi? Paham, paham. Nah, jadi, siko Wan, tapaso Wan, iko tampek Wan ado nan kariang tu ko. Iko nan lai jo ketek, ndak baa ko doh. Basah-basah siko ndak baa doh ko, Peri? Ndak baa doh, mantap. Ah, Wan mandi siko lah ko. Eh, bakubang-kubang lo petek siko ko ya. Iyo. Iyo. Lah laki turun sawah awak suah. Iko sekadar, petek sekadar mencontohkan apo gerakan dari silek Kabau Gadang aja ya. Biar ndak penasaran jo urang kan gitu. Lah siko, Wan. Awan, topi jan dipakai, Wan. Buka se topi, Wan. Beko. Cai. Oke, Wan. Ni, ko walun awak main di, Wan. Awak harus sekali deh. Kalau kacamata betul. Biasa cuma mana betul di situ, lah. Ndak nampak kan gitu. Dan iko di apo dulu ndak ado, Peri? Oke. Oh, petek pamanasan dulu, Josuan. Dulu ni, ambo. Jelek ke Josuan. Oke, sip. Pamanasan sajo dulu. Sip. Jadi, oke. Jadi, nan si Kabau Gadang tadi tu. Tam. Oh. Lagi. Oh. Oke, sip. Situ jatuh. Lagi, Wan, bisa tinju, Wan. Masuak ko, kaki situ. Buka ko, lagi mati. Up, eh, eh. Jadi, di silek Kabau Gadang, baa mangko disabuik silek Kabau Gadang? Nyo, silek Kabau Gadang, nyo ndak banyak mamakai kuncian. Ndak banyak kuncian. Berarti babeda jo silek lain. Sifatnyo nyo menyerang aja. Oh. Jadi kalau Kabau Gadang, pado sifatnyo nyo kalau lah madok, marah ka tabiang. Oh. Itu hati-hati jo Kabau Gadang. Kabau Gadang tu nyo siap menyerang. Jadi kekuatan dari Kabau Gadang tu nyo sikutan. Lambang itu siku. Iko ibarat tanduak gitu. Jadi misalnyo kalau si Wan maninju, tinjuan. Nah, tu. Jadi, iko permainan di silek harimau. Inyo mangalepekan gitu. Manga namonyo? Mambuang. Ah, tu. Tap, ah, tu. Oke, kalau di Kabau Gadang tu. Inyo tundonyo tu, iko ibarat tanduak ko. Iya, iya. Inyo mangkacokeh semua. Oh. Itu di Kabau Gadang. Iya, iya, iya. Yang kaduo, nan awak permainan biaso, itulah kombinasinyo jo silek harimau. Silek harimau. Iya, iya. Tapi kalau semato-mato awak mamain silek Kabau Gadang, terlalu berisiko gitu loh. Itu makonyo Betek tu mambuek video dikombinasikan. Ya, betul. Ko kombinasi misalnyo yang disabuik, nan biaso awak mainkan ampang Kabau Gadang, hondoh Kabau Gadang. Oh. Ado iko sandang, sandang padati namonyo. Sandang padati. Atau sandang bajak tabaliang. Misalnyo cak tinjuan. Ah, iya. Tap, kan. Nyo ambiaknyo kamari. Oke. Dibayang tu kamari. Main ampeh gadang berarti. Nyo balabik abih. Oh. Siko aponyo? Kalau tibo di Kabau Gadang. Nyo igang ka mati tu. Tabayang? Jadi, kalau tibo di silek harimau, urang beko akan banyak komen. Misalnyo si Wan Teyu, ketek tap, iko nan sabuik sandang padati, oke? Urang akan batanyo beko. Tangan si Wan ndak kosong. Ah, tangan kiri tu kosong. Ngarati? Masuak sakali gitu. Atau kaki bisa, tangan bisa. Misalnyo si Wan manyerang, tap, oke. Tetap nyo babaliak kamari. Oh. Oke? Perpindahan tangan tu, iya, mainannya. Tak, inyo nan babahayo di Kabau Gadang, ko sikunyo ko tadi. Oh. Tak. Nyo habih-habih situ tu. Jadi nyo kuncian ndak bara doh. Kuncian di Kabau Gadang nyo ndak bara. Nyo kuncian cuma siko. Tuh. Tabayang? Baik. Nyo lunyah-lunyah habih sajo dinyo. Jadi, salah satu yang sering awak permainkan, awak mainkan antaro silek Kabau Gadang jo silek harimau, misalnyo, sandang bajak padati tadi. Satinjauan, set. Oke. Nyo sabalun ko masuak, yo, awak harus memperhatikan gerak tubuh lawan. Yo. Kok masuak kaki si Wan, masuak kaki Wan, tek. Op, sorry, maaf. Ulang baliak. Tinju. Tek, masuak. Nah, teh. Oh. Tabayang? Iya, iya, iya. Ko nampak Kabau Gadang. Oke, ko nan masuak. Nan sipak cilok. Nyo habih sipak cilok tadi deh. Tek. Itu tibo di Kabau Gadang. Bisa dipahami? Nyo langsung manyerang mangunci situ tu. Kunciannyo di siko. Tek. Kiro-kiro gambarannyo situ. Ciek lai, yang biaso wak mainkan, antaro silek Kabau Gadang jo silek harimau. Misalnyo contoh, co tinjuan. Ah. Kalau di silek Kabau Gadang, iko konyo siku ko dinyo. Artinyo iko, apo ko tanduak namonyo, yo? Ko tanduak tu. Tap. Tabayang? Iko kombinasi jo silek harimau tadi tu. Jadi kalau di Kabau Gadang, oke, utak ketek tu jadi apo? Iya, iya. Tabayang? Iya, iya. Ah, itu tu dinyo tu. Pacacah habih tu. Untuk maigang nanti. Tabayang? Tap. Itu kalau di Kabau Gadang. Di Kabau Gadang, ya. Oke. Misalnyo, tadi apo? Tap. Oke. Ko masuak. Jadi sikunyo tadi. Ko. Ko kombinasi jo harimau tu, ya? Ko kombinasi tadi tu. Kalau tibo dapur, nyo bisa ajo ka dado kan? Ah, iya. Tek. Oke, masuak kan? Tek. Nah, tek. Ni ulang lagi. Oke, ko masuak. Pan dia pedah. Tabayang? Iya, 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 iya. Inyo babih ka situ tu. Kunciannyo ka situ sajo. Dorongan ko kamari tu. Tu di Kabau Gadang. Jadi nan manyambu ko kamari. Bukan. Oh. Tabayang tu? Lain. Ah, situ se nampaknyo. Ko ciek. Antaro Kabau Gadang jo harimau tadi, ya. Harimau. Jadi, itu sekadar gambaran. Makonyo sabananyo, kalau di Kabau Gadang tadi tu, harimau ajo. Kalau kabau sadang apo? Kok kabau sadang baranak, harimau ajo takuik manggaduah, Ah, iya, iya, iya. manggaduah Kabau Gadang. Jadi kelebihan karakter kabau ko, kabau ko bawaannyo tenang. Inyo punyo power, tapi tenang. Kalau tibo di urang mamaliharo kabau, kabau ko banyak keuntungannyo. Bisa untuak mambajak, bisa jadi pedati. Oke. Makonyo, Adi mungkin dak tahu, kamanakan-kamanakan dak tahu, baa mako di Minangkabau lambang Minangkabau tu kabau gadang. Tu gambar tanduk kabau. Kabau. Ah, iya. Kabau gadang. Dan ketek beko, mudah-mudahan ado masonyo awak ka manarangkan baa Rumah adat tu. Filosofi Ah, iya. kabau gadang tu di Minangkabau. Ngarati? Iya, paham. Jadi, iko salah satu, apo sajo ko? Salah satu dari permainan silek kabau gadang nan buliah dikecekkan punah di Minangkabau. Bisa dipahami? Oh, Betek. Ado ciek lai, Betek, ah, nan ka ditanyoan. Tu kawan mananyo. Jadi, kalau misalnyo di Minang ko kan, ciri khas Minang tu kalau basilek dengan sarawa galembong, nak. Begitu. Iyo, begitu tu. Oh, sabananyo. Oh. Baa kok ndak dipakai di awak sarawa galembong tu, ciri khas Minang tu? Oke, oke, oke. Iko sabananyo di, oh, sarawa galembong tu lah. Urang Minangkabau. Adi bisa ndak bahaso Minang? Bahaso Minang bisa. Ba contoh bisa. Oh, baso, ah, ya, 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 sendiri, paham, paham, ya, ya. Pak Etek sendiri lah banyak ndak mangarati jo baso Minang. Nan disabuik dalam baso Minang tu mangecek bakieh. Bakato bamisa, bakato mangecek bakieh. Iya. Oh, Ha? Jadi, sarawa galimbong tu adalah bahasa kiasan. Oh. Ngarati ndak? Kalau urang silek, inyo pakai sarawa endong. Kalau sarawa galimbong, itu sarawa-sarawa untuk tampilan tu, awak-awak tampil-tampil di pangguang. Sabab urang Minangkabau ko nyo ndak buliah basilek di tangah rami. Urang Minang ko ndak buliah baraja silek. Oh, itu pada intinya. Oh, iya, iya, iya. Jadi dipakailah sarawa galimbong. Jadi untuk menutupi gitu. Ndak, apo ya, suatu tipu daya nan disabuik pandeka tadi teh. Nyo siasati baa supayo urang Minang ko buliah baraja basilek. Hah? Jadi nyo bueklah silek tradisi, artinyo jurus silek nan ditarikan. Jadi nyo buek sarawa galimbong, sarawa galimbong tadi tu pisaknyo kan apo tu? Yo, gadang. Ka bawah tu. Ka bawah. Jadi kalau saro bela diri, inyo ndak memenuhi syarat. Ndak memenuhi syarat kalau sarawa biaso kan nyo sampai ka ateh. Yo, sampai kapalo. Ah, sampai ka kapalo. Tapi sarawa galimbong ko inyo kalau disipak teh, labiah daripado pusek, awak yang jatuah. Awak yang jatuah. Iya, iya, iya. Jadi setelah diperiksa di penjajah, oh, iko memang standar ndak memenuhi syarat untuk bela diri. Jadi iko siasat urang apo ajo. Urang cadiak pandai awak sajo dulu. Untuk di tangah-tangah kampuang nyo bisa basilek. Iko untuk mensiasati sajo sabananyo. Kalau sarawa nan asli surang silek tu nyo sarawa endong. Itu tetap model hampir samo, serupa tapi tak sama. Sarawa endong namo tu, sarawa silek tu. Jadi kok nampak urang tuo-tuo sisuak baraja balatihan silek di tangah kampuang, didatangnyo dek urang. Beko nyo kaluakan tu sarawa galembong. Tu tadi, ya. Ya, ya. Sarawa galembong nyo kaluakan. Memang inyo basilek ko, iyo antak-antak bagiah kan. Ah, itu nan disabuik silek-silek tradisi. Tapi pado dasarnyo urang tuo sisuak nyo baraja basilek tu, nyo tatap main pakai sabik, pakai baliuang urang tu. Oh. Ngarati tadi? Iya, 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 iya. Ndak bagian-bagian langsung sen. Ah, itu. Jadi nan pakai, oh, kalau tuo-tuo silek itu dulu, inyo tetap untuk supayo urang jan curiga, Bulando jan curiga, inyo pakai sarawa galembong. Tapi di saat inyo main, inyo pakai sarawa endong, ndak sarawa galembong doh. Ngarati? Ah, jadi itu bahaso kiasan tu. Samo jo awak basilek teh. Iko mambuktikan baraso urang Minangkabau tu ndak buliah kagadang-gadangan. Ngarati ndak? Makonyo kalau urang tuo sisuak, maangkek tangan se ndak buliah tinggi pado kapalo. Oh. Itu paling sakiko. Senggan itu sih.